Mo kereng kothoma wngkha Rohan bai Siyarini. Bongni puila hamjakmani chengma wngkhaino Facebook twi. Haite haite no borok naite naite kha thansa wngwi kha thansa miliwi borok kwnwi bahai khe hamjagwi thangkha kebo sai manliya. Haite haite no bongni relationship talsa talnwi wngkha. Salsa borok beraina hinwi thalaikha kaisa park o. Oro tei waisa kubui bwkha bai borok propose khailaikha. Naidi Siyari, ang nono kubui bwkha bai no hamjago, nwng ano hade hamjak, hinwi sakha Siyari. Siyari bo sakha, "Aw Rohan, ang bo nono hamjago kubui bwkha bai no." Haite haite no borok kwbang no kok salaikha, salaite salaite borok a jagani thangwi pailaikha. Tei salsani dino borok haino hai kaisa park o hinwi beraina hinwi thalaikha. Aphuru Siyarini yak Rohan romwi rikha. Aphuru Siyari uanajakha, "Hai nwng tamoni ani yak rom? Naidi, ang nwng bai kaisa kaijak yakho. Tabuk bahai khe omo hai rok wnglainai?" Rohan sakha, "Nwng ano ta phano puitu khaiya kuda? Ang le nono ani bihik, ani logisong hinwi se nono ang chongwi paikha. Nwng khai ano ta phano puitu khaiya kuda?" hinwi Rohan sakha. Haiphano haithano Siyari bo sakha, "Naidi Rohan, ang nono kubui bwkha bai no hamjago, hamjakya hinya. Haiphano tabuk chwng kabo kaijak yakho, omo hai rok wnglai manglak." Haite haite no tei talsa talthamni bisingo salsa Siyari phaikha Rohanni ganao. Rohanno sakha Siyari, "Rohan, ang sak deri wngjak, phaidi chwng kaijak pailai siwano," hinwi Rohanno sakha Siyari. Rohan bono nugwi uanajagwi tongkha, hai ma tamo hima kok kwlaikha. Ulokhai Rohan sakha, "Hai Siyari, nwng omo bahai khe omo hai kok sai tongkha? Naidi, ani kunu chakiri bo kwrwi, kichu kwrwi, ang bahai khe nono tei nini bwsano bahai khe ang pusinai?" Siyari sakha, "Rohan, chwng kosto mosto phano chwng langma tongsakno chwng kaham khe tongwi thalaiano," hinwi sakha Siyari. Rohan sakha, "Kaisa samung khaidi Siyari, nwng haspatalo thangwi cheraino khibi kabu phaidi," hinwi Rohan sakha Siyari. Siyari sakha, "Hai nwng bahai khe omo hai kok sai mankha? Naidi, nijini bwsa se obo, bahai khe nijini bwsa nijini buma bahai khe bwsarokno bwthar manai, obo wng manglak," hinwi Rohanno sakha Siyari. Ulokhai Rohan sakha jolijagwi, "Nwng bahai khe omo hai kok sai mankha? Nwng kaisa kaijak yakho naidi, nwng kaijak sinse ang bai tong mano hwnkhe, nwng bui bai bo tong mano. Nwng bahai khe ano simi majra berwi tong, nwng sak sakno lachi maya da sindal bwrwi?" hinwi Rohan kutuk kha bwrwino. Ulokhai Siyari ba tamo sa bwrwi borok ba, bo bo sakha, "Naidi, nwng ano tabuk omo hai himani, salsa le nwng bo majra manjagano. Naharwi tongo nono sakao nasiknai, aphuru nwng bo salsa salsa majra ma berjaknai," hinwi sakha Siyari Rohanno. Ulokhai Rohan bo sakha, "Thanik, nwng hai bwrwi nangya, nwng hai sindal bwrwi. Nwng kaijak sinse ang bai tong mano hwnkha hwnkhe, nwng bui bai bo tong mano," hinwi Siyarino aswkno kutuk kha, aswkno jolijak kha. Tei salsa salnwini bisingo bwrwini kamini borok, nukhungni borok jotono saiman thamaikha Siyari sak deriya hinwi. Bini ama babu bo bono jolijagwi nokni tiklai hoi ri rikha. Bobo bwrwi borok tamo khaisinai? Jotono no chubachu sankha, haiphano bono kebo chubanai kwrwi. Bo sak sakno lachijagwi bini langmano bo yakarwi kwlang thangkha. Kubui bwkha bai hamjakmaya khai kebono ta hamjakdi. Je kubui bwkha bai hamjakmaya bono swngcharni jotono se busu kotor. Chwng bwrwirok jeswk borom riman aswkno ridi, hwnkhe se borok chini bagwi kaham uansugo. Tei nwng bwkhao jodi hamjakmung tongkhai o video no jeska phano like kaisa ridi. Tei share jeska phano khaidi dolrok. Kwbangmano tongo omo hai borok. Bwrwirokno hai khe ba thokai kwlango, hai khe ba haino break up khai kwlang thango. Jesa twi phano omo hai kwbangmano tongo, aboni bagwi video jeska phano kaisa kaisa sogwinai jat. Like jeska phano kaisa ridi, share jeska phano khaidi dolrok. Tei norok ano Instagram bai Facebook o follow khaidi. Hambai. Video chajak jeska phano like kaisa ridi.